phungo khe dotino bachakha, bachawi bazaro thangkha, hwnkhe bazaro kisa khai twi phaikha. Jotono no happy Hangrai, norok bo jotono enjoy khaidi, khe family rok bai baksa kaham tongdi, amo sung. Norok choyawi ani video no nai tongdi, support khai tongdi. Omo hinkhe iko hukni mai, amono kisa songwi chana hinwi. Haino hai lamsok phiro ani vlog o, so iko tabuk hinkhe iko a serwi tongo, norok nugwi mankha na, hinkhe tabukno phungni ang phungo bazaro thang paio, hinkhe bazar thang phaio ta, hinkhe iko muikwthwng rok. Moso 1 kilo, 1 kg moso. Tabuk hinkhe mai songna nai tongo, tabuk hangraini heno. Songwi chalainai. Omo thaisa 10 taka. 1 kilo 20 ta. Songwi tongo. Songwi tongo, songwi tongo. Oh my God. Hello dolrok, so ang tamono twi tukui paio, so tamni bagwi hinkhe khe tini hangrai norok bo jotono sai mano, hwnkhe ang phungo khe dotino bachakha, bachawi bazaro thangkha, hwnkhe bazaro kisa khai twi phaikha, hwnkhe tabuk hwnkhe twi tukui paikha, fresh wngwi paikha, hwnkhe jotono no happy hangrai, norok bo jotono enjoy khaidi, hwnkhe family rok bai baksa kaham tongdi, amo sung sana muchungo. Hinkhe tabuk to dibor wng paikha, hinkhe ang teha tongo mairok chana hinwi tongo. Hinkhe para bo thangjakya, haikhe town o no Agartala o no. Hinkhe para rogo thangjak glak, oro no haino nogo no kisa chikonsa khai chalaiya nung chwngbo hangrai ni celebrate khaiya nung. So aswk sana muchungo, hinkhe ani channel kwtal hinkhe khe like, share, subscribe khainani ta pokdi. Tamni bagwi hinkhe khe views rok bo phaiya wng tongo, norokni hamjakmung belai kheno ang aboni bagwi norok naidi hinkhe. Tabuk hinkhe iko horni mamwi songnani bagwi mwkhwtwng rok ready khai paikha, so norok nugwi mankha na. Hinkhe chwng, ang bai ani ma se, aboni bagwi chwng kwnwi chanani aswk kwbang khe songna nangya, kisisa mui kheno wngo chini. Hinkhe norok choyawi ani video no nai tongdi, support khai tongdi. Tabuk hinkhe iko guriya mairung. Omo mai kwtal wngkha surmani wngkha na, aboni bagwi iko kubai tokha bazarni paimani 5 kilo tongo aro, hinkhe amo tabuk songwi chalainai chwng. Omo hinkhe iko hukni mai, amono kisa songwi chana hinwi iko tabuk iko sai tongo. Nai tongdi. Iko hukni mai tabuk songnai. Ready khlai tongo. Songnai. Iko. Tabuk kwbangma songna nangnai. Fulkopi bai a songnai, mai misong tongo. Ko mai songwi ready khai paikha, tei swrapsa pore hinkhe mai se chasinai. Nagari bosu thok sukana mar kheno chainai phuru je taste se sinai. Tabo hinkhe iko omo kisa chanai. Amo hinkhe actually chini nokphang rohormani chuno, hinkhe belai khe borok kaham. So, hinkhe iko tabuk obono chana hinwi nai tongo.